Ӕрыдоны ӕмӕ Къостайыхъӕуы бындуронӕй цалцӕг кӕнынц социалон объекттӕ. Ӕрыдоны культурӕйы хӕдзармӕ бирӕ азты дӕргъы ӕвнӕлд нӕ уыд. Ныр куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Стырдӕр сценӕ, репетиционон зал, дарӕс кӕм ивой, ахӕм уат. Иууылдӕр цӕттӕ уыдзысты тагъд рӕстӕджы. Къостайыхъӕуы та цалцӕг кӕнынц скъола. У дыууӕ хайы. Ам дӕр кусынц ӕнӕрлӕугӕйӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нын радзурдзӕн Айларты Эмилия. Зарӕггӕнджытӕ, фӕндырдзӕгъдджытӕ ӕмӕ артисттӕ аивады фыццаг къахдзӕфтӕ цы бӕстыхайы акодтой, уыцы культурӕйы хӕдзар ныр бындуронӕй цалцӕг кӕнын райдыдтой. Абоны онг ӕм ӕвнӕлд нӕ уыд, ӕрмӕст-иу кусджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ сӕхи хъарутӕй базылдысты бӕстыхаймӕ. Ныридӕгӕн та куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Фарста сугъдӕг кодтан, штукатуркӕйӕн ӕркалдтан, мӕ барайдтан кӕнун штукатуркӕ ӕндеггӕй. Сценӕ дӕр райхалдтан, ма иди сӕмӕ адтӕй. Предложение сӕмӕ адтӕй фӕустурдӕр кӕнтӕ, ма уже райвазтан сценӕ, фӕустурдӕр кодтан. Мӕ ба уже перегород кӕнун райдтан мӕнӕми. Раздевалка уыдзӕни мӕнӕ. Репетиционный зал дӕр скӕдзос кодтан, фӕрстӕм отопление уже ниввардтан. Исон срайдайджан уже штукатурка кӕнун дӕр. Дыууӕ мӕймӕ баивтой бӕстыхайӕн йӕ цар, къултӕ кирпичы онг ныххафтой, райдыдтой сӕ сӕрдын. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц ӕртӕ бригады, ӕдӕппӕтӕй сты 15 адӕймаджы. Иутӕ кӕнынц мидӕггаг куыстытӕ, иннӕтӕ ӕддаг, ӕртыккӕгтӕ та дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ ивынц. Фӕзындзӕн дзы ног райдзаст сценӕ, репетицион зал, сывӕллӕттӕ сӕ дарӕс кӕм ивой, ахӕм уат. Пъланмӕ гӕсгӕ куыстытӕ хъуамӕ фӕуой ацы аз. Бындуронӕй кусынц, тынг зӕрдиагӕй кусынц, чи дзы кусы, уыдон. Ныууагътой дзы ӕрмӕстдӕр къултӕ. Ӕппындӕр дзы ницуал ныууагътой йӕ къултӕй фӕстӕмӕ, алцыдӕр дзы ногӕй ивд ӕрцӕудзӕнис. Мӕ ацы галуанӕн та ацы галуаны мӕнӕ кӕддӕр тынг кадджын адӕм дзы рацыдис ацы галуанӕй. Мӕ та мӕнӕ амӕй фӕстӕмӕ дӕр та мӕнӕ галуан куы сцӕттӕ уа, уӕд дзы, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр кӕстӕртӕ ӕрбацӕудзӕнис, ӕмӕ та Ирыстоны кад Ирыстоны номӕн ус кӕстӕртӕн архайдзыстӕм ӕмӕ лӕггад кӕндзыстӕм. Цы аивадон къордтӕ дзы уыдзӕн, уыдон сты алыхуызон. Сывӕллӕттӕн аразынц алцыдӕр, цӕмӕй аивадмӕ разӕнгард кӕной. Бирӕ кружоктӕ нӕм ис, мӕ цӕудзысты сывӕллӕттӕ. Ӕнӕуый кафын, кафынырдӕм фылдӕр сты, здӕхт фылдӕр сты кафынырдӕм, аивад цӕгъдынмӕ. Мӕнӕн нӕм дуэлисттӕ фӕзындис, мӕ тынг стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ сын сӕ къухты фты. Мӕ мӕнӕ куы сцӕттӕ уа, уӕд ӕй афтӕ скӕндзыстӕм, цӕмӕй дзы алкӕмӕн дӕр бынат уа. Къостайыхъӕу та бавнӕлдтой скъолайы цалцӕгмӕ. Райдайӕн кълӕсты бӕстыхай кӕнынц бындурон цалцӕг. Ивд ӕрцыдысты цар, къултӕ, пъолтӕ ӕмӕ рудзгуытӕ. Хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ кӕм ахуыр кӕндзысты, уыцы хаймӕ дӕр зилынц. Къостайыхъӕуы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ фӕуыдзысты августы кӕрон. Алы сӕрд-иуӕй сӕхӕдӕг сӕхи хъарутӕй бацӕттӕ кодтой ахуыргӕнджытӕ, ныййарджытӕ, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ бӕлвырд цалцӕг куыстытӕ фыццаг хатт ис скъолайы. Ӕппӕтдӕр сывӕллӕтты ахуырадӕн, цӕмӕй сӕ фидӕн уа райдзаст ӕмӕ ирд. Айларты Емеля, Рӕмонты Олег, ахӕм хабӕрттӕ.